Nyob zoo, ntawm no kuv yog Npis Yau Xyooj, yog hais tias koj xav kawm ua cartoon audio hauv xov tooj zoo ib yam li kuv ua rau peb saib ntawm no no ces koj sau ntawv los sis yog hu rau kuv tus Facebook uas kuv muab tso rau ntawm no, los sis yog hu rau kuv tus xov tooj WhatsApp uas kuv muab tso rau ntawm no los tau tib yam nkaus thiab. Ua tsaug ntau. Ceev faj, pab kuv tus laus no thiab nawb. Ceev faj, nej cov yawg nws khoom khoom lawm. Nej tsis mus tawm leej kua, ua cas koj tseem muab kuv cov lauj noob tuag tuag tas lawm thiab? Yeej tsis mus tawm kag, hnub no kuv yuav tsis tso koj dim mus yeeb yooj yim kiag li. Koj tus ntawd kag yuav tsum tuag xwb mas thiaj li tag. Yog yeej tsis nyog tuag yawg, yog yeej tsis nyog tuag thiab. Nej rau ua pem rau hauv yawg yij hnub no, kuv yuav tsum muab nej cov tej muag tawm os, tsuav tsem lub caij teb no mus os tag. Yog li ntawd nej ntsej muag tawm leej kua ntawd kag, tsis txhob hais dab tsi ntau ntau lawm, hais ntau los diam quav xwb, cia li los wb sib ntaus tam sim na. Tuag tsis tuag? Niag ntsej muag tuam leej kua, kuv xav hais tias koj heev npaum li cas na? Ua cas txog thaum kawg ho nyob nyuaj li kawg thiab xwb? Koj ces tsis nyog tau lub npe tuam leej kua li, tsim nyog koj hu ua ruam leej kua no ntshe nws yuav phim koj dua. Zoo li cas xwb rau kuv ces puas mob koj siab thiab? Tab hais tias ob lub caij no ua tau ib tag rau ub no los, ub tseem tsis tau aus teb teb xwb, yog ub aus teb teb ces ob tuag. Ua, niag ntsej muag tuam leej kua ntawm kag, koj twb yuav tuag lawm koj tseem hais lus ntau kawg li thiab puas yog? Yog li ntawd koj sim aus teb teb seb koj ho yuav heev npaum li cas. Tau tau, yog li ob teb teb os zoo nawb, ob teb teb li pom. Ob puas caij, yog ob caij no cia li nyob tam sim no, yog tsis li ntawd kuv yuav muab ob tsuag pov tseg. Thov koj lauj, tuam leej kua lauj, kuv nyoog koj lawm, tsis txhob sawv thawb hais li ko, ua rau kuv ntshai ntshai li lawm. Koj tso kuv mus kuv mam li tsis ua neeg phem ntxiv lawm lauj. Ob paub ces tsuas thiab puas yog? Yog li ntawd ob puas ua neeg phem ntxiv lawm mas? Yog li ntawd kuv tso ob mus, ob tsis txhob ua neeg phem ntxiv lawm na. Ua li ntawd los ua li ntawd, tuam leej kua los koj tso kuv mus, koj sawv thawb hais li ko ces ua rau kuv ib ce txhav tag, ua rau kuv twb ua tsis tau pa yuav tuag li lawm es thov koj thiab, koj tsis txhob sawv thawb hais li koj ntxiv lawm los kuv mam li tsis ua neeg phem ntxiv lawm. Ua li ntawd, cia mus, tsam ua yoov thiab ces ob tsuas thiab mus. Ua li ntawd kuv mus lawm. Koj hais li cas no? Tuam leej kua no los? Yog lawm yawg hlob. Niag ntsej muag tuam leej kua, koj tseem muab peev xwm los cuam tshuam kuv tus laib tooj dub ntawm no txoj kev nrhiav noj nrhiav haus thiab puas yog? Tau kawg, kuv los yeej xav ntsib nws los ntev lawm thiab. Yog li ntawd koj cia li coj peb mus tam sim no. Ua li yawg hlob, kuv mam li coj peb mus. Me tub tuam leej kua, koj mam haib tas tas li, koj Koj tseem mus ceeb rau peb yav nyiaj rau koj yawg lawm thiab. Yog li ntawd ua koj tsaug nawb. Tsis ua cas, ceeb tau ces nyias yuav nyias twb, tsis txhob ua tsaug os. Ua cas nej twb, kuv tsis yuav, kuv yog Paj Ej, kuv ceeb tau ces kuv rov qab muab rau nej twb, kuv tsis yuav. Yog li kuv maj mus thiab ces kuv mus lawm nawb. Yog li ntawd me tub, koj tsis txhob tawm maj mus, ib hnub no ntshe koj tshaib plab heev lawm, es mus pem tsev rau mov me ntsis rau koj noj tas koj mam li mus. Tsis ua cas, kuv twb muaj lub a laum no, kuv tshaib plab ces kuv pem es twb kuv tau pab lawm os, es kuv mus lawm nawb, mam sib ntsib dua. Tab ua luaj li, pw tso mam li mus. Ntsej muag Tuam Leej Kuab, ua cas koj tau zoo nyob tsis nyob, koj tseem tuaj cuam tshuam kuv tus laib tooj lub nws no txoj kev nrhiav noj nrhiav haus thiab? Yog lawm, nyias tau nyias kev, nyias khwv nyias noj na. Ua cas niag ntsej muag Tuam Leej Kuab ntawd ko yuav tsis paub cai kiag li, tsam peb hauv tas luag tuaj muab koj ntes ntag hos. Mas yog Apiv, kuv twb tsis yog yam nyob yam tshab nej na. Nej twb ua pem na, ua cas kuv yog Paj Ej, kuv pom ces kuv hais tsis pab lawv xwb thiab as, ua cas nej tseem hais li nej thiab? Li cas los kav liam, peb tsis nrog koj tham lawm, tham ntau los dej quav xwb, aib tsib caug thiab aib plaub, neb cia li mus xyuas hauj lwm tam sim no. Ua li yawg hlob, wb mam li mus. Ob niag tsov tom no ua cas kuv twb kom mus xyuas hauj lwm no ua cas tseem khiav lawm thiab ne? Yawg hlob, koj twb kom nkawd mus xyuas hauj lwm no ne, yog li ntawd ntshe nkawd rov qab mus xyuas hauj lwm lawm xwb. Nej cov niag ntsej muag ntawm nej ua li cas yuav mus ruam tag npaum li? Ua cas yuav tsis nkag siab txog peb cov neeg vais lus ntawm no cov lus kiag li? Nej cov ntawm nej mas pab noj dhau heev lawm los. Yog li ntawd tam sim no nkawd tsis nyob lawm, tshuav koj lawm xwb, koj cia li mus muab niag ntsej muag Tuam Leej Kuab ntawd tua pov tseg tam sim no. Yawg hlob, nws haib dhau heev lawm, kuv twb ntshai nws lawm as. Nej cov niag ntsej muag ntawm nej ua li cas yuav nkiam qhauv tag npaum li? Yog li ntawd txav kom deb kuv mam li xyuas. Kuv tab daj piam lawm. Koj yeej ua tsis tau li cas rau kuv kiag li. Koj puas paub hais tias kuv tus ntawm no yog laib tooj dub no, kuv lub cev tseem tawv tshaj tooj thiab hlau lawm thiab. Koj yeej ua tsis tau li cas rau kuv kiag li. Zaum no koj kawg tuag. Tej hmo tawm os, kuv tseem tsis tau aus teb teb xwb, tib no kuv aus teb teb lawm na. Ua tsis tuag, koj xav hais tias koj sawv thawj haib ntawm koj es kuv yuav ntshai ntshai koj no los? Zaum no niag ntsej muag Tuam Leej Kuab ntawm koj tuag lawm, ces kuv yuav yog tus uas haib tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no lawm xwb. Ua cas tuaj cuab ntses tau ib hnub no los yeej tsis npaj ib tug hlo li ne? Tam sim no tshaib plab dhau heev lawm ces kav liam lauj, tsis cuab lawm, rov qab mus noj mov ntses dej lawm xwb uas yuav. Ho, neeg poob dej los sav.